إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Frer, ser bieneme, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nou kontign nou elaborasion konsernan sa size la. Alor, kone bann frer, bann ser, enn mizilman, se selwi ki li ena enn bon rezonnman e li servi so lintelizans pou touletan li port enn bon zizman. Enn mizilman, touletan li bizin zis lor bann zizman ki li done, e a okenn moman, fodre pa nou ena linzistis dan nou. E kan nou get sa sistem la, sistem demokrasi oubien eleksion, sa li fer enn dimoun, li fer enn dimoun ki pe partisip ladan vinn bann inzis, ki li swa selwi ki pe poz kandida oubien selwi ki li pe ader li a enn parti, li pe donn so koudme oubien li pou al vote, li vinn enn personn ki ena linzistis dan li. Savedir li pran par so parti e li kondann lot parti, malgre si so parti pe fer erer e lot parti, parski li pa enn zafer ki lozik, enn parti tou bon avek li, lot parti la, nanye la pa bon avek li. E bann la, kan zot koz zot parti, se dan sa direksion la ki sakenn koz so parti. So parti, se enn parti ki tou bon, pena okenn erer, e lot parti la, pena nanye ki bon avek li. E enn kiksoz ki nou konn tre bien ki li pa lozik, me se zot aderans pou zot parti ki fer zot donn enn zizman parey. E de la mem fason, de la mem fason, kan nou get bann ki rant ladan, bann ki permet zot koz konsernan politik, mem, parfwa mem bann ki pe koz o non de Lislam, bann ki pe ekrir bann, swadizan bann zournal islamik, kan nou get zot zizman, se enn zizman ki li napa zis. Akoz sa mem nou dir, res lwin de sa sistem la, pena pou rant ladan, parski kan to rant ladan, to pou vinn, to pou tom dan tou sa bann erer ki nou pe aprann depi le komansman. Kan bann la, zot pran desizion, nou pran lexanp, kan bann la, zot pran desizion pou abolir bus, sistem bus Louzin. Ena enn ki abitie koz o non de Lislam, ki li gagn traka ommat, pou li, kan ou get so zournal, ninport ki mizilman pe fer minis, zame li bon. Ninport ki mizilman pe fer minis, zame li bon. Savedir li enn pli pir ki ena lor sa later la. Answit, sa mem dimoun, kan bann la pe abolir bus Louzin, sistem bus Louzin, pa tous nou sistem bus Louzin. Enn fason. Ena, kan to pe avoy mizilman laba, to mem to pe dir ki se bann vorien. Answit, kan pe tir enn sistem ki swadizan dapre twa, ki pa pou ena mizilman laba, to dir pa tous bus Louzin. Me to'nn avoye, to pa'nn avoye. Ki sa, ki profi to'nn gagne? Sa se enn move zizman de lapar de bann ki swadizan pe koz zafer omma. E sa mem dimoun, sa mem dimoun, bann ki pe angaz zot ladan, kan eleksion pou aprose, oule nou pa oule, li pou donn enn mo dord la. Hein, vot tel parti, vot tel parti. Answit, kan eleksion fini, limem, sak mwa ou trouv li pou ekrir dan so zournal, hein, tel minis, tel problem, tel minis pa'nn fer nanye, tel minis pa'nn fer nanye. Me finalman, ou pe koze, ou pe kone ou, lot pou vinn minis, lot kouler pou sanze apre 5 an, mem zafer sa pou ale mem koumsa. Me ki fer, ou rant dan enn sistem, oubien ou rant dan enn sistem, ou permet ou koz dan enn sistem ki finalman, kan pe get ou, ou zizman li pa zis. Ou zizman li pa zis, ou pe bizin, mater, e touletan kritike, touletan fer ribat, touletan, touletan, mem problem, e ki finalman, ou ankor pe donn mo dord, ki vot tel parti, pa vot tel parti. Donk, bann frer, akoz sa mem, nou konsey, kouma zot remarke, de le komansman, se res lwin avek sa sistem la, parski se enn sistem ki pou fer nou tom dan labases. Seki nou dir zordi, demin se noumem ki pou kontredir seki nou finn dir. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan Koran, "وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى." Li dir, kan zot koze, fer lazistis, mem si se konsernan enn pros pou zot. Savedir mem vizavi nou pros. Par exanp, kan madam finn fer erer, enn mizilman ki ena lazistis dan li, li bizin aksepte ki so madam finn fer erer. Pa akoz so madam ki dir, non, sa mo madam, sa li pa fer erer, li anz li, non. Alor, bannla, zot rezonn dan sa fason la. Sa mo parti sa, bannla pa fer erer zot. Sa mo lider sa, li pa fer erer. Se lot la ki fer erer touletan, li, par isi ena tou bann sin, laba ena tou bann demon. Se dan sa fason la ki bannla, ena zot port zot zizman lor parti ki zot finn ader zot e lor parti adverser. Parmi bann pwin, bann frer e bann ser, nou tou konn tre bien ki Lislam, se enn din ki met boukou lanfaz lor linite. Setadir, bann nou mizilman, nou bizin ini, nou bizin res enn sel, e sa se enn lord ki Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou dan Koran. Par exanp, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." Allah dir, "Kranponn zot avek lakord Allah, zot tou, e napa bizin zot divize." Answit, Allah dir, e la, konpran bann frer, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe ordonn nou pou nou kranponn nou avek lakord Allah, avek Koran, e kan nou pou kranponn nou avek lakord Allah, lerla ki nou napa pou divize. Si nou al rant dan bann lezot sistem, ot ki lalwa Allah subhanahu wa ta'ala, san okenn dout nou pe tom dan divizion. E se sa ki arive. Samem parfwa ki nou trouv drol, bann ki koz linite la mem la, bann ki pe gagn traka linite ummat la, gramatin tanto linite, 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 linite. E fos linite sa, parski nou deza explike kouma bizin fer linite. Samem bann, kan eleksion aprose, ki zot fer? Ou trouv zot pe siport enn parti, pe maltret lot parti. Tou bann ki ti asiz lor enn sel latab la, koz linite la, bizin ini, bizin fer linite kan eleksion. E sa zis pou gagn bout sa, zis pou gagn dounia sa. Ou trouv sa la, tou ki ti asiz lor mem latab la, bizin fer linite, ummat bizin ini. Answit, kan ariv eleksion, ou trouv enn ladan pe siport tel parti, lot la pe siport tel parti. Answit, zot pou lager ant zot la. Kan eleksion fini, reini. Me koumsa ki ansegn nou pou ini? Enn mizilman li ini kouma? Kouma nou pou ini? Ini, linite se enn faver ki Allah subhanahu wa ta'ala fer lor nou sa. Nou napa pou ini exsepte si nou retourn ver Koran e sunna Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Me kan ou pe trouv bann ki swadizan pe reprezant sa ummat la, dan sa pei la, zot mem zot pe ader, zot pe permet zot pou ader zot a enn parti, lot la la pe ader li avek enn lot parti. Me ki ini nou pou ini kan nou pe rant dan enn sistem ki pou vinn diviz nou? Eski listwar pa'nn fini prouve sa? Nou tou konn evennman, lamem sa eleksion la ou pe tande la, tel kongre, tel problem, tel plas, tel lager, tel plas finn donn kout gaz. E nou, nou konn tre bien ki pou nou, enn fason, dan Plaine Verte finn ena li, finn ena krim akoz eleksion. Finn ena krim akoz eleksion. E sa ki finn amenn parmi bann mizilman, apar finn amenn laenn, degou, divizion parmi bann mizilman, ki sa sistem la finn amenn? La, get Plaine Verte, musalli mem masjid divize pou lemoman. Parski sa la enn kouler parti, lot la enn kouler parti. Partou koumsa, ena? Parski dan enn sel masjid, nou trouv ena diferan fason panse, diferan parti. Finalman, sa linite ki sipoze ena la, kan nou pou rant dan sa sistem la, tou pou anvole sa. Nou pa pou kapav ini si nou rant dan enn sistem parey. Se sa ki nou bizin fer boukou e boukou atansion. E Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "واذكروا نعمة الله عليكم." Li dir, rapel faver Allah lor zot. "إذ كنتم أعداء." Kan zot ti bann lennmi, "فألف بين قلوبكم." Kisannla ki met akorite parmi leker bann sahaba? Se Allah subhanahu wa ta'ala ki finn reini zot leker, "فأصبحتم بنعمته إخوانا", e par so faver ki zot finn vinn bann frer. Alor, kan nou pou kranponn nou avek lakord Allah, avek liv Allah subhanahu wa ta'ala, se a se moman la ki Allah azza wa jalla pou vers sa faver ki nou mizilman nou pou ini vreman, me si nou pe panse nou ki nou solision pou nou problem, oubien akoz pou gagn enn bout dan sa dounia la, oubien akoz pou zanfan li gagn enn travay, oubien pou tel fami li gagn tel travay, oubien pou mo organizasion li gagn tel preferans, tel privilez, oubien tel kiksoz, pou pa ader mwa avek enn parti, alor kone ki, anverite, nou pa pe kontribie pou ini sa ummat la, nou. Nou pe kontribie pou diviz sa ummat la. E sirtou, parfwa, seki nou trouv drol la, bann la finn fek pran temwagnaz de bann ki ti temwagn sa problem Gol-Isaac la, ena bann ki finn sape pa'nn mor, enn parmi ladan li dir, "Mo finn donn mo koudme pou ki finalman an retour mo gagn pos travay." Li dir, "Nanye mo pa'nn gagn." E li'nn blese, e li dir, "Kom konpansasion, komie mo'nn gagne?" Komie inn donn? Li dir, "Mo gagn 1000 roupi." Li gagn 1000 roupi, zis 1000 roupi. Li pa'nn gagn travay. Setadir, li rant avek enn lobzektif pou li gagn omwin enn travay. E get dan ki sitiasion li rantre. Enn fason, li sape avek lamor. Li trouv so bann kamarad mor, li resi sape. Finalman, li pa gagn travay, zis pou anbet li, donn li konbien? 1000 roupi. Ki li pou fer avek 1000 roupi? Me la osi, ou trouv ki mizilman la osi, setadir li pa servi so lintelizans, li pe rantre touzour avek mem lespwar la. Non, me les mwa donn mo koudme, oke, kan li vinn minis, sipa mo gagn travay, oubien mo zanfan gagn travay, mo neve gagn travay, mo nies gagn travay, oubien pou sipa tel, tel proze mo ena, alor mo pou ena kontak avek zot, finalman, ou mem ankor pou vinn dir, me sa bann la, kouma zot fini eli, zot bliye nou sa. Me apre 5 an, ou mem, setadir, bann ki ladan, ou trouv zot pou retourn ladan finalman. Sirtou bann ki pe donn koudme, se ki zot pe fer? Zot pe expoz zot lavi. Zot pe expoz zot lavi. E pou finalman, zot napa gagn nanye. Si ou ena pou expoz lavi, ou expoz lavi akoz Lislam. Me pa akoz tel parti, tel parti, tel parti, finalman, si ou mor dan enn sitiasion parey, eski ou pe krwar ki Allah subhanahu wa ta'ala pou satisfe avek ou? Donk sa, li amenn degou, li amenn laenn, dezord, lager, e nou kone dan nou pei mem finn ena, ziska finn ena krim tou. Finn ena krim tou ki, setadir mizilman, mizilman finn lager, e mizilman, mizilman, sakenn finn touy so frer, e get dan ki direksion, kan nou pa pran kont ki vreman se enn sistem ki li pena nanye a fer avek Lislam, get ziska ki bases mizilman finn tom ladan, ki Allah subhanahu wa ta'ala li protez nou, li protez nou bann frer. E sirtou bann frer, kan nou get sa sistem la, se enn sistem apar atak loner ou kamarad, pena nanye ladan. E sa parti la, li pou atak loner lot parti. E ou kone sa, dan partou kote ena kandida, e se enn mizilman, isi lot kote, se pa mizilman. Si dan Plaine Verte ena trwa mizilman, pou lot kote trwa mizilman. E kan sak parti pe mont lor lestrad pou koze, alor sakenn pou kritik so kamarad, sakenn pou atak loner so kamarad, sakenn pou met pese so kamarad deor. E pli grav ki sa, kouma nou dir, finn ariv ziska lager, finn ariv ziska krim, alor kone kouma enn konsey nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan Hajjatul Wada, dan Hajjatul Wada, parmi bann konsey ki li finn bien met lanfaz lor la, parmi bann konsey ki li finn bien met lanfaz lor la, se konsernan loner enn mizilman. Konsernan loner enn mizilman. Alor, dan sertenn fason, nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e li finn met lanfaz lor loner enn mizilman e lavi enn mizilman. Alor, dan sertenn fason, nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan li pe donn sa konsey la dan Hajjatul Wada, an dot mo, li pe dir nou pran kont. Pran kont, parski pou ena boukou mizilman pou tom dan sa bases la. Ki pou atak loner so frer, oubien pou touy so prop frer. Parmi bann hadith, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, raporte par Ibn Abbas, radiyallahu anhuma, li dir ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn fer khutba zour An-Nahr, le 10em Dhul Hijja, li dir, "Ya ayyuhan nas," li dir, "O bann dimoun, ayyu yawmin hadha, ki zour sa?" Qalu, "Yawmun haramun," bann la dir, "Se enn zour sakre." Qala, "Fa ayyu baladin hadha?" Li dir, "Ki landrwa sa?" Bann la dir, "Se enn landrwa sakre." Li demann bann la, "Ki mwa sa?" Bann la dir, "Se enn mwa sakre." Alor li dir, "Fa inna dima'akum," li dir, "Sertennman zot disan, wa amwalakum, zot rises, wa a'radakum, zot loner, alaykum haramun, tousala li sakre lor zot, ka hurmati yawmikum hadha, fi baladikum hadha, fi shahrikum hadha, li sakre lor zot, parey kouma sa zour la, enn zour sakre, sa landrwa la." Li dir, fa a'adaha miraran. Li dir, le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn repet sa fraz la a plizier fwa. Li dir, plizier fwa, li dir mem fraz. O bann mizilman, zot disan, zot rises, zot loner, li sakre. Setadir ki zot pa atak disan zot frer, ki zot napa atak rises zot frer, zot pa atak loner zot frer. Ibn Abbas kontigne, li dir, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, answit li lev so latet. Apre ki li dir sa fraz la plizier fwa, li dir, "Allahumma hal ballaght?" Li dir, "O Allah, eski mo'nn transmet le mesaz?" Li dir sa de fwa. Answit Ibn Abbas dir, "Fa walladhi nafsi biyadihi." Li dir, "Serman lor selwi ki mo nafs dan so lame. Innaha lawasiyatuhu ila ummatihi." Li dir, "Sertennman sa se konsey le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam a so ummat." Pran kont sa trwa kiksoz la. Answit, li dir, "Falyuballigh ash-shahidul ghaib." Li dir, "Ki bann ki prezan, transmet le mesaz a bann ki absan." Answit, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li remet lanfaz, li dir, "La tarji'u ba'di kuffaran." يضرب بعضكم رقاب بعض. Li dir, napa retourn kouma bann kafir apre mwa, zot pou koup likou sakenn parmi zot. Setadir Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, met lanfaz, napa touy zot frer mizilman. E nou, nou aprann ki sa sistem eleksion demokrasi, li amenn ver bann atak, ver bann lager ki finalman kapav terminn par bann krim. Alor, ou demin, ou napa vinn enn ki akoz tel parti, tel parti ou al fer enn krim, de le koumansman mem bann frer, elwagn nou de sa sistem la. Parey bann hadith ankor ki Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, finn site dan Hajjatul Wada mem, e ki fer nou met sa lanfaz, Hajjatul Wada, se sa mem premie dernie hajj ki Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, finn fer, e kelke mwa apre li pou mor, se parmi so bann dernie konsey sa, ki li pe swazir pou donn so bann ummat, an dot mo, se bann konsey ki bien presie pou nou. Alor li dir, raporte par Fudala bin Ubayd radiyallahu anhu, li dir ki Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir dan Hajjatul Wada, ألا أخبركم بالمؤمن؟ Eski mo pa inform zot kisannla ki enn mu'min? Li dir, من أمنه الناس على أموالهم وأنفسهم. Enn mu'min, se selwi ki bann dimoun pe santi zot an sekirite an se ki konsern zot rises e zot nafs. Enn mu'min, li pa selwi ki atak rises so bann frer e li pa atak so bann frer, li pa vers disan so bann frer. Answit, li dir, والمسلم من سلم الناس من لسانه ويده. E li dir, enn muslim, enn mizilman, se selwi ki bann dimoun santi li an sekirite de so lalang e so lame. Setadir, li pa aport ditor a so bann frer mizilman avek so lalang e avek so lame. Ena ankor bann lezot hadith ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn met lanfaz lor la dan Hajjatul Wada. Sinon, bann frer e bann ser ki dan iman, enn mizilman, kouma nou konn tre bien, so konfians, li depann zis lor Allah subhanahu wa ta'ala. E Allah azza wa jal, li parmi bann argiman ki boukou bann mizilman servi, zot dir nou bizin enn reprezantan laba pou kapav fer tann nou lavwa, pou defann Lislam, pou fer dawa. Alor, kone ki tousala, an verite, li napa marse sa. Tousala se bann zistwar ki nou pe rakonte. Kan enn sistem li haram, kone ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pa met solision pou nou bann problem dan seki haram. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, إن الله لم يجعل شفاءكم فيما حرم عليكم. Nou aprann ki sistem la haram. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, Ibn Mas'ud plito, Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, li dir, إن الله لم يجعل شفاءكم فيما حرم عليكم. Li dir, Allah pa finn met zot gerizon dan kiksoz ki li finn fer haram lor zot. Alor, kone ki dan sa sistem la, tou problem ki nou pe kapav fer fas, ki sertin pe prezant devan nou, ki nou pe fer fas, e ki an verite, alhamdulillah, dan sa pei la, nou pe zwir boukou, boukou, boukou faver, e tou bann ki pe amenn problem devan ou, se plito bann problem ki ete monden. Me alhamdulillah, dan kote din, an zeneral, nou dir, nou pe zwir boukou faver, e nou ena liberte pou pratik nou din. Akoz enn tel pa'nn gagn promosion, akoz tel dimoun pa'nn gagn travay, lot, lot, lot. Akoz sa ki pe amenn sa devan ou, sa dir, bizin enn reprezantan pou fer tann ou lavwa, pou lager ou drwa, lot, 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 e kan laba pe al asize sa, dan vid sa. Pou koze si, bann la pou fer boufon avek sa, e nou temwagne sa. Koze kapav koz gran, gran koze, me eski inn kapav arete? Non, li pa'nn kapav fer. Okontrer, ou vinn kouma enn boufon laba. Kan sistem la pa bon, kouma Sheikh Al-Albani, rahimahullahu ta'ala, dir, e Sheikh Al-Albani, li dir, li finn rant laba, pou swadizan, li adres sa sitiasion, finalman, li koronp limem. Finalman, li koronp limem. E vreman, vreman sa, kan ou trouv enn dimoun ki swadizan li pe gagn traka ummat, li pou al defann Lislam, ki li rant laba, answit ou trouv li pe al dan Roswa, li al dir, mo bann frer. Kan kafir ti frer avek twa? E ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, إنما المؤمنون إخوة, sertennman se bann ki ena iman ki frer. Azordi pe dir koz sa langaz la. Setadir finn devie depi lobzektif ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvay zot lor sa later la. Alor, sa bann argiman la, kone ki se bann argiman ki pa tenir debout. Nou, kouma nou finn aprann, nou oblize plas nou konfians zis lor Allah Azza wa Jalla. Zis lor Allah subhanahu wa ta'ala, nou sers ed zis avek Allah Rabbul Alamin, e Allah subhanahu wa ta'ala, li lesel protekter, apar li pena personn ki kapav protez ou kont plan de bann koufar. E Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou kone li, kouma nou pou protez nou kont bann la. Ninport ki zot pou rod fer kont nou, si Allah subhanahu wa ta'ala pa permet zot, eski zot kapav reisi? E Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan Koran, وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا. Allah dir, si zot ena pasians, o bann mizilman, e zot ena taqwa, ler zot pe pratik sa din la kouma bizin, bannla zot plan napa pou aport zot okenn ditor. Bannla zot plan napa pou aport zot okenn ditor. Me ki traka ou pe gagn? Ou anvi proteksion, ou bizin de kiksoz, pasians, taqwa. Ena pasians, ena taqwa. Ninport ki plan ki bannla kapav pe fer kont ou, nanye pa pou marse. E sa, kouma sertin rakonte, ti ena enn lepok, kot napa pe donn mizilman travay dan gouvernman, pe boykot mizilman. Finalman, mizilman la inn mor san manze bwar li. Li pa mor san manze bwar li. Okontrer, zot inn esey debout lor zot prop lipie, zot inn al fer biznes, e dan enn fason, sa inn vinn enn dibien pou sa bann mizilman. Si zot ti pou gagn plas dan gouvernman, sa kantite larzan ki zot inn gagn kan zot inn rant dan biznes, zot ti pou gagn sa kantite la. Ziska mem, selwi ki inn fer sa pou li aport ditor bann mizilman, li'nn rekonet ki dan enn sertin fason li fer enn erer, kan li'nn boykot zot, pa donn zot travay dan gouvernman, enn fason li, bann sa inn vinn enn dibien pou sa bann mizilman la, li finn regrete. Kouma nou dir, Allah subhanahu wa ta'ala, se lor li ki nou depann pou nou gagn nou rizk, e se lor li ki nou ena konfians. Nou pa ena konfians, si entel vini, mizilman pou gagn travay, si entel vini, li pou boykot mizilman, entel vini, alor nou al siport entel. Anverite, bann frer, kouma nou dir, plas ou konfians lor Allah subhanahu wa ta'ala, devlop dan ou lapasians, devlop dan ou taqwa, vinn enn vre mizilman, enn mizilman ki pratik ou din, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou protez ou kont bannla zot plan, si toutfwa bannla pe fer plan pou aport nou ditor. E kan, par lord Allah, bann frer, sa se enn swe ki nou tou bizin ena sa. Ki sistem khilafa li retourne, me sistem khilafa pou retourne. Allah subhanahu wa ta'ala, li ansegn nou kouma li pou retourne. Se nou bizin fer zefor, pa fer kouma bann ki ve dir, li pa pou pratik din, li pa pou fer okenn zefor, li fode khalifa la vini la ki li koumans fer zefor la, non. Ou bizin fer zefor la, ou fer zefor, fer zefor, fer zefor. Nou tou fer zefor, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou donn nou sa leadership la, se nou ki pou gouverne. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan Surah Nour, li dir, "وعد الله الذين آمنوا منكم." Li dir, Allah finn promet bann ki ena iman parmi zot, "وعملوا الصالحات", e bann ki fer bon aksion. Ena bann ki ena iman, bann ki sinser anver Allah, e bann ki fer bon aksion, zot swiv leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dan zot bann aksion, "ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم." Allah dir, se sa bann la ki nou pou fer zot vinn bann sikseser, bann ki pou dirize lor later, parey kouma nou finn fer bann avan zot dirize. "وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم." E Allah subhanahu wa ta'ala pou donn zot lotorite pou pratik sa din la, sa din ki linn satisfe pou zot la. "وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا." E Allah subhanahu wa ta'ala pou sanz zot per, zot lafreyer ki zot ena an sekirite. Kan, si zot ena iman, zot fer bon aksion, answit Allah subhanahu wa ta'ala li dekrir, li dir, "يعبدونني ولا يشركون بي شيئا." Li dir, bann la, zot ador zis mwa tousel e zot pa met okenn asosie ansam avek mwa. Donk, si nou mizilman, nou retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala, enn vre retour, e sakenn parmi nou, nou aport nou kontribision, pou invit bann dimoun ver sa Lislam otantik la. Nou invit bann dimoun pou invok zis Allah subhanahu wa ta'ala, pou fer ibadat zis pou Allah Rabbul Alamin, alor kone ki, ebien, se enn vre lalit ki nou pe amene. Se enn lalit ki nou pe kontribie. Si nou temwagne, alhamdulillah, si nou pa temwagne, se ena nou kontribision pou ki Allah subhanahu wa ta'ala li retourn sa khalifa la. Me kan ou pe rod ou bout avek enn parti, lot la pe rod so bout avek enn lot parti, olie ki li plas so konfians lor Allah, ou li pe plas konfians lor enn insan parey kouma li, e li pe kontredir Lislam, li pe ale mem, li lwin de lasinserite anver Allah, li lwin de bann ibadat Allah subhanahu wa ta'ala, li lwin de bann aksion ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. Eski ou krwar ki Allah subhanahu wa ta'ala, ninport kisannla ki pe vinn premie minis oubien pe vinn prezidan, ou krwar Allah azza wa jalla dan sa fason la ki pou ed nou? Se dan sa fason la ki ou pe panse tou mizilman, savedir pou al korek dan sa Moris la, non. Se fode ou retourn ver din Allah azza wa jalla, enn vre retour, Lerla ki par lord Allah, vreman lerla nou pou dir wi, nou gagn solision pou nou problem. Lerla ki apel sa, ki vreman nou gagn solision pou nou problem. Me kan nou pe panse ki enn tel pou vinn minis, lerla li pou pli favoriz mizilman ki lot la la, alor nou al vot li, e avek tou so bann pese ki atase avek li, nou rant ladan, Allah subhanahu wa ta'ala pou satisfe avek nou, pou li desann so ed lor nou? Nou, nou pa sinser anver Allah, nou pe kontredir plizier lalwa Allah, nou pe kontredir prinsip ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Ki ou pe atann? Loner? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan enn hadith, li dir, "Innama ju'ila dhillatu was-sagharu ala man khalafa amri." Li dir, labases e dezoner finn rezerve pou selwi ki kontredir mo bann lord. Bann frer, bann ser ki dan iman, sa se nou explikasion pou azordi, ki Allah subhanahu wa ta'ala li ed nou pou nou konpran seki nou finn ekoute, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou profite avek seki nou finn ekoute. E kouma nou dir, nou mesaz se bann frer, bann ser, napa rant dan enn sistem, napa aport ou siport dan enn sistem ki finalman, kan pe get ou, ou pe dezobeir Allah Azza wa Jal, ou lwin avek din Allah subhanahu wa ta'ala, pese lor pese ou pe fer, e ki finalman ou pou perdan dan dounia e ou pou perdan dan axirat. Fer zefor ki nou finn aprann. E an dernie, se fer zefor pou ador zis Allah, fer zefor pou fer bon aksion ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Se dan sa fason la ki Allah Azza wa Jal pou retourn nou le khalifa e li pou retourn nou nou loner, ki Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn nou pou nou bann pese, pou nou bann mankman, bann febles ki ena dan nou, ki Allah Azza wa Jal li donn bann mizilman lakonpreansion e li fer bann mizilman retourn ver zot din, enn vre retour, e ki Allah subhanahu wa ta'ala li protez nou kont dezoner e bases dan sa dounia la e dan axirat. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.